Ja, jetzt wissen mer, wie mer einikommen. Und was is das? Das do für e Ding? Der frisst die Dinger. Ja, gut. Also is das irgendwie e Bösewicht aus unserer Kindheit. Aus unserer Roboterkindheit. Okay, do kenne mer auf jeden Fall net uffie, do wart e Tür. So, jetzt schauen mer uns erst mal von links nach rechts um. Ah ja. Das mag er net. Okay, do is e Anleitung. Also, wenn e Roboter oder irgendjemand in der Lore drin is, dann wird er irgendwie auf die kommen, do auf die Plattform gesessen und dann kann er en Knopf drücken. Also do wart also so e Art Kran. Do geht was auf. Do hinten hab ich noch was gesehen. Kenne mer mitnehmen. Do is natürlich zu, wie auch immer. Ah ja, do haben mer das nächste Rätsel. Okay, gut. Was passiert do? Ja, jetzt wenn mer do wieder zurückgehen, dann verschwindt die Lore. Und es kommt e neie. Das mag er net. Das mag er aa net. Das kenne mer net irgendwie benützen, oder? Net wirklich. Ja, das heißt, Wahrscheinlich werden mer's da oben brauchen. So, was passiert denn, wenn mer das so hinschalten? Ah ja, gut. Da wirft er das da eine. Ja, da waren mer zu langsam. So, wir sollten jetzt da einspringen. Genau, und jetzt sollt er uns auf die heben. So, richtig. Nicht richtig. Denn wir müssen da um. So, also nochmal da um. So, jetzt sind wir da um. Und umklangen können mer nicht. Das heißt, es fehlt uns noch irgendwas. Oder wir haben irgendwas verkehrt eingestellt. Was passiert denn, wenn wir das so machen? Da liefert er ab, dann fährt er rundherum. Und wenn wir das so machen? Ja, bei dem macht er dann nur rundherum. Na, er tut hinterher. Also abliefern, rundherum, dann obi, oder? Genau. Ja, das müsst jetzt stimmen. Aktivieren. Wir laufen um und hupfen da rein. Jetzt nimmt er uns. Genau. Ja, also hätt mer das gelöst, das Rätsel. Damit haben wir jetzt was aufgesperrt und da haben wir einen Stromkreis. Oh weia. Ja, un wie wissen mer des, ob des stimmt? Des is natürlich die Frage. Ja, jetzt bin ich mer überhaupt nicht sicher. Kenne mer dann jetzt do außi oder is do noch zu? Zu. Also heißt des, wir müssen nochmal do uffie. Oder kriegen mer vielleicht en Hinweis? Ach, wir müssen do oben außi. Versteh im Moment gar nicht, warum wir do außi müssen. So, er zeigt uns jetzt. Des uffie. Gut, des dät schon hiehauen. Do is irgendwas kaputt gange. Also des war jetzt, wie war des jetzt? Schwarz und rot. Und schwarz und rot. So, also des fahren mer do rundum, dann hupfen wir wieder do eini. Und dann schauen mer nochmal do oben noch. Halt, wo rennt der denn hie? Gut, jetzt haben mer natürlich die Lore verpasst. Also nochmal. So, do eini. Also do heißt schwarz und rot, schwarz und rot. Oder genau andersrum. Ich hoff mal, es passt jetzt. Aber sicher bin ich mer bei dem jetzt noch nicht. So, jetzt möcht mer mal versuchen, ob mer jetzt do uffie kommen. Des heißt, wir drücken erst einmal den Knopf wieder. Springen dann wieder do eini. Ja, und sind jetzt woanders. Also die zwo waren auf jeden Fall nicht nett zu uns und die sind ja jetzt nicht nett zu uns. Und haben uns jetzt in der Mangel. Ja, jetzt sitzen wir im Verlies und da machen wir jetzt einmal eine kleine Pause.